Малтанхинче хӑвӑр ҫинчен каласа паратӑр-и? Хам эп. Мӗн ятлӑ, миҫе ҫулта? Вӗсене пӗлеп-ха та урӑх. Мана каласа парӑр. Мӗне пӗлеп эп. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Пин, ку ялтах 1927-мӗшӗнче ҫуралнӑ эп. Ноябрь первый ман. Эп халь 93 тултартӑм ноябрь первыйӗнче. Вот ҫавӑн пек. Сирӗн ачалӑх мӗнле иртнӗ? Пирӗн ача, эпир ача пулса курман Карина. Ача, мӗн, самай ача чухне эпир япӑх пире шкула тунӑ, пирӗн пӳрчӗ-ҫурчӗ те пулман, эпир япӑх-япӑх пурӑннӑ. Пирӗн нимех те пулман. Ну, кайран шкула кайнӑ. Шкула ҫӳренӗ ҫичӗ класс таран. Юман айӗнчех. Юман айӗнче. Ну, кайран укҫа тухрӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗренетпӗр эпир, 41-мӗш ҫулта шкула каятпӑр. Вот вара укҫа тухрӗ. Ҫичӗ класс пӗтертӗм те эп, саккӑрмӗш класс кайрӑм-ха эп. Шӑп укҫа тухрӗ ҫан чухне саккӑрмӗш класс таран, ыттисен вуннӑ таран мӗн укҫа тӳлесе вӗренмелле, укҫа тӳлемесен ҫук. Эпир иккӗн. Манран пӗри аслӑ, унтан эпӗ. Пирӗн ахаль те ун чух апайӑн налук апайӑн анчах мар пӗтӗм халӑхӑн. Тем налук те пур, тем налук. Колхоз укҫа тӳлемест ун чух. Укҫа ниҫтан та тупаймасть. Вӑрҫӑ пӗрремӗш кунӗсене астӑватӑр эсӗр? Мӗнле мӗнле пуҫланӑ, мӗн тесе каланӑ, мӗнле пӗлтернӗ сире? Мӗнле пӗлтернӗ? Вӑрҫӑ уна та астӑвап эп. Вӑрҫӑ первый пуҫланнӑ чухне эс тет кунта макӑрса тет ҫӳрен тет, вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫынсам веҫ макӑраҫ тет. Ун чух ача шучӗпе, а эп ҫав ҫиччӗмӗш класс ҫурри саккӑрмӗш вӗренсен мӑн ҫын санпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Унтан пуҫланчӗ мӗн копчама каймалла теҫ шкултан тапӑннӑмӗш классене илсе каяҫ, а эпир ирӗкрисемне шкула каймастпӑр, пире ҫамрӑклах илсе каяҫ. Сӑр хӗрне тетчӗҫ те сӑр хӗрӗнче чаврӗҫ тӑхӑ. Илсе карӗҫ. Эп ун чухне вунтӑваттӑра. Вунтӑват ҫулхи ача мӗнке вӑл? Сивӗ ун чух, 40 градус тетчӗҫ, 40 ытла паян тетчӗҫ ун чух хальхи пек мар ҫанталӑк. Карӑмӑр та ҫантасӑр хӗрнайса кас. Кӗрешет пек касма май ҫук ҫӗре. Тӑвайкки хӗрри та ҫара вырӑн, юрлӑ мар унта Сӑр хӗрри. Тата шыв хӗрри ахаль те сивӗ та-ха вӑл. Сӑр, сӑр этем сарлакӑш вӑл вӑрӑм шыв. Ҫавӑн хӗрри паве ҫук купчамалла та ҫав мӗн ҫанта тарӑн чамалла. Касса хӑйпӑтма май ҫук. Эпир мӗнке ҫав вунват ҫулхи ачасем тӑхӑнмаллисем те ун чух ҫуккӑ вӗт-ха аллисем. Хахайша пӗр кӗрешене иккӗн тытса чавӑппӑр, ахаль тӑма юрамасть. Ахаль тӑрсан тата шӑнса хытса вилен ҫантах. Ҫав каларӑмӑр, пӗр тӑват-пилӗк кун ӗҫлерӗмӗр пулмалла, пӗр аннах ӗҫлеймарӑмӑр, ҫаплах ирех тӗттӗмле тӑрса каймалла, ҫӗрле килетпӗр, вӑрӑм утмалла, пӗр яла ҫывӑрма килме. А эпир виҫҫӗн унта, пирӗн апай, манран аслӑ хӗрачи вуннӑмӗш классене вӗсене шкултанах ячӗҫ пиртен малтан. Вот вара эпир виҫҫӗн, вот вара халь пире вообще ӗҫлеттерме пӑрахрӗҫ. Пирӗн вӑхӑт, ман вӑхӑтрисене вообще хӑваласах, кутран тапсах ярӗҫ. Ан килӗр ҫывӑха, и все, сирӗн ӗҫлес ҫук, ан килӗр. А копчалнӑ вӑхӑтра сире мӗн те пулин ҫытарнӑ-и, мӗн ҫинӗ эсӗр? Калап та кӑнтӑрла апат паратчӗҫ. Тохӑш чух пӑрҫасам пула пуҫласан пӑрҫа яшки пӗҫерӗҫ. Ҫӑкӑр параҫ тата икҫӗр грамм. И яшка мӗнтен те пулин кӑнтӑрла. Ир хутҫи, каҫ хутҫи, саншӑн никам та макӑракан ҫук. Вот пурнӑҫ. А ялтан Юмана ялӗнчен Сӑр тӑрӑхне каякансем нумай пулни? Нумай. Килӗрен кайнӑ. Пӗчӗк ачаллӑ хӗрарӑмсем кайман та мӗн колхоз ӗҫне кайнӑ. Калсан килте ҫын пулсан ачунасене хуть те уйӑхра пултӑр пӑхмасть килте ҫын пулсан карчӑк ватӑрах ҫынсем. Веҫ кайнӑ Карина. Шкул ачисене те ячӗҫ та ҫын ҫитмен пирки. А вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗн ҫинӗ, мӗн тӑхӑннӑ? Мӗн тӑхӑннӑ? Ҫӑпата туса сырнӑ, хам тӑваттӑм ҫӑпата. Пин ҫӑпата туса паракан та ҫук, арҫын ҫук, ати вилчӗ. Ыттисем эпир хӗр ачасем. Хӗрарӑмсем ҫӑпатана нумайӑшӗ хӑйсем тунӑ. Пӗрмай пасартан ҫӑпата илме мӗнпе илен, укҫа ҫуккӑ. Ҫӑпатана пушӑтран хамӑр тунӑ эп, мана апай хӑй пӗлмест те, эс вӗрен-ха тесе эп ҫав ачасемпе, арҫын ачасемпе тума вӗрентӗм. Хам туса параттӑмччӗ, апай качки хам ҫӑпата сыраппӑр. Никам та урана та тӑхӑнакан ача та ҫук ун чух. Вӑт ҫаплах ҫӳреттӗмӗрччӗ пурте ҫампа. Тавах Кулине кинемей вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫ пирки каласа панӑшӑн.